Асхыстағы Сергей Карымчаковтың адынаң спорт ӧргезінде ӱс хадылығ турада бассейн пӱдіріл парды. Улуғ чарығ бассейннің узуны 25 метр, чӱстең алты чол. Пӱӱнгі кӱннің синнеріне килістіре аны «Хакасгражданстрой» пірігістің тоғынҷылары иткеннер. Федеральный бюджеттең паза республиканың Асхыс аймааның полызиинаң 88 миллионҷа ахча хырылған. Бассейн орныхча ікінҷі хадылда. Мындох кип-азах алыстырҷаң, чунынып алҷаң орыннар. Пу хадылда кинектернің алынҷа пӧлии. Оларға килістіре прай ниме иділ парған. Ікінҷі этажсар пасхысча сығарға ӧнетін тиріг алылған. Ӱзінҷі хадылда тренажёрный зал пар. Чарғыҷыларға марығлар тузында чӧптезер алынҷа орын пӱдіріл парған. Пу хадылда радиорубка. Мынаң сығар прай искіріглер иділер. Бассейнде кафе-бар тоғынар. Чай, кофе ізіп аларға чарир полар. Пір сӧснең, наа бассейннің азыларын орындағы чуртағҷылар читікпин сағыпчалар. Кӧп кізі пу бассейнді сахтапчалар, хаҷан ол уже тоғынар. Пір кӱнде минің пірее 50-ҷе кізі сурапча, хаҷан уже ит поларзар аны. Ну, мин сағынчам, чағын туста идібізербіс. Тура алтында бассейннің чӱрее-тамыры. Мынаң сығара чылығ суғ пирілче, кии чылыдылча паза фильтрлер пастыра бассейн арығлалча. Алғыстапчам, конечно, мин пастағызын, конечно, администрация Асхыс аймағының, анаң Министерство спорта тоғынҷылары, правительство Республики Хакасия, ну, конечно, Министерство спорта Российской Федерации, генеральный подрядчик пістің мында Олег Владимирович Манжула полча, ол пістің аймахта прай нимелер пӱдірче. Пу наада наа пӱдіріл парған бассейннің тимдезін сыныхтирға Хакас Республиканың финанстар министерствозынаң кил парғаннар. Читпестер кӧп чоғыл. Хала парғаннар хай пірее кирек чаҷыннарны тӱптестір саларға. Іди наа чылға Асхыс аймааның чуртағҷыларына уғаа чахсы сыйых тимнел парар.